Aluukkut qangami ippassaq. Inuunngujoq tassa unnummut aamma Danmarks Radiomi Clemensimi peqataaqqammillunga eqqarsarlunga. Immaqa livelaarniarlunga ernumasorpassuit arlaqaramik massakkut taamaammat sivisuallaanngikkaluamik immaqa apeqqutissaqarussi arlaannik ernumanissinnut tunngasoq massakkut pissutsinut tunngasut akiniarsariumaarpakka. Kisianni pisarnitsitut tikilluaritsi. Unnummut aallakaatitsivikka pingasuupput tassa YouTubemi, Naleqqap Facebookiani, aammalu uanga Facebookinni. Assigiinngitsunik periarfissaqarpoq. Uanga Facebookinni, naluara Naleqqap Facebookiani qanoq innersoq. Uanga Facebookinni mobili qummut paaralugu skærmianut massakkut soorlu taamaasilerpara ulikkaartillugu inissisimavoq. Taava Naleqqap sanimuugunarpoq. YouTubemi nammineq aalajangissavat sumut sammitikkusunnerlugu mobilit taava nammineq nalimmassassavaa. Fjernsynikkut isiginnaaruit taava YouTubekkut iluarnerpaassaaq taanna tamaat ulikkaassajunnaarsigamiuk. Pisarnitsitut uani teqeqqumi angisoortaani tassani takutittarpai kikkut qanoq allannersut tamarmik. Maria Johansen Møller, Paamiuni malinnaavoq, qujanarujussuaq, aamma ilissi allakkusukkussiuk suminngaanniit malinnaanersusi, taaliussaaq. Unnummut kissaatigissavara apeqquteqassagussi, alla immaqa qanoq oqassagunga, akissutaa utaqqilaariarlugu, taava aatsaat kingorna qanoq oqassagunga, apeqquteqarsinnaagussi taava akisassavassi. Inuujuk Petersen allappoq: Mediaskabt panikhysteriunngilaq. Trump illersorniarsarinagu. Toqqaannaq immiunneqarluni oqaasigisai toqqissisimassutigineqartunuku. Nunaqqatitit sullittussaavatit qallunaat ajoriniaannarlugit Trump illersortussaanngilat. Immaqa ersarissorujorujussuarmik Inuujuk imatut oqarfigissavakkit. Uanga eqqissisaaniarsarigaluarpunga nunatsinni. Una mediaskabt panikhysteri taakkartugara tunngassuteqanngilaq Trumpi oqarsimanersoq oqaatsimisut. Kisianni isumalersuisaqattaaramik ernumasunik ulikkaavitsillugu nunatsinni. Taanna pigiga, taanna siunertaralugu taagiga qallunaat tusagassiortuinut. Malugisimassavat, massakkut aamma nipaat allanngungaatsiarnikuuvoq uannut apersuisut sualummik. Suut ernumassutissaraagut. Immaqa siorasaarinerit ilumoorpata. Saassussisoqalerpat. Ilaalu ilanngutakka oqaatsit sakkortoorujorujuugamik. Taamaammat una tupattut aamma tusagassiortut ilarpassuisa paasinikuunnginnamikku uagut sorsunniarneq ajortuusugut inuiattut. Annerusumik sakkutooqarneq nunatsinni atugarinikuunnginnatsigu. Taamaammat qujanarujussuaq taamatut periarfissiigavit aamma oqaasertaliinissaanut. Uanga Trumpimut illersuisuunngilanga. Naleqqami Trumpimut illersuisuunngilanga. Kalaallinik illersuisuuvugut. Pingaartorujorujorujuuvoq taanna immaqa erseqqissassallugu. Uiverneq taanna ulorianartorujorujuttoq inissittarpoq. Massakkut malugaakka nunaqqaterpassuagut arlallit. Upperalugit isornartorsiutit akerartuisut kalaaleqatiminnik. USA-lerineraarlugit ilaalu ilanngullugit. Eqqaasissutigissavara USA nunatta soqutigineranut sioqqullugu Naleraq sioqqutingaatsiarlugu pivoq. Uanga politikkimut pulavunga taamani Jens Frederik Nielsen juullimut orpiliamik pinnersaamik Trumpimik Facebookimi taanna ikkussinikoq. Aqqalu Jeremiassen Atassummiit taakkua ajugaanissaannik imaat feasteriaqataanikoq. Kisianni taakku tassa pereernikuupput. Taava uagutsinnut tikkuartuineq uagut imaappugut tulluarpallaanngilaq. Uagut sioqquterujorujussuarluta tamakku pinikuupput. Tupinnartualik kisianni uaniippoq. Qinersineq kingulleq malugaarpoq. Aamma taamatut oqaloqattaartut. Taamaammat massakkut piffissalersuilaartunga oqaasertaliinissaanut taanga. Tassunga. Annaarusunnginnamitigut qallunaat tassa oqaasertalersuisaqattaalerput ersisaaralutik Uagut ajortuusugut nammineq ilivikkusukkatta. Kisianni tassa unneqqarillugu taassavara uanga taamaammat tusagassiortut oqarfiginiarsarigaluarpakka massakkut tusagassiortut ilissi peqataarusi ernumasaaralusi. Taannalu tulluartutut isigivallaarnera. Qujanarujussuaq malinnaasorpassuit malittakusinnaagakkit suminngaanniit malinnaanersusi tullia Iisaaq kommentariunerup timukkut siumukkullu pikkorikkamik paragraf 21 tuavi. Ja. Niels Nielsen allappoq, nunarput ajorsalerunarpoq sinnaanitsinni tunniutiinnarniarta. Pisiaritilerpaatigut. Ja. Tassa imatut taallugu. Suli naluarpoq qanoq oqariartuuteqassanersoq Amerikamiut sapaatip akunneri tulliani nunanut allanut naalakkersuisuisa, Danmarki Kalaallit Nunaat naapilerpagit. Taavalu immaqa ersarittorujorujummik taalaassavara. Uanga illuatungiliuttuuvunga naalakkersuisuunngilanga. Uanga peqqusisinnaanngilanga naalakkersuisut namminiilivitsinissamik. Allaallu naalakkersuisut neqeroorfigitissagaluarpata USA-miit takorluulaarsiuk taanna naapippata oqassapput, immaqamigooq, namminiilivissinnaavusi takanna qanorsuaq. Naluara qanoq imaattussanersoq. Ulloq taanna namminiilivinnavianngilagut. Paragraf 21 aamma Naleqqamiit innersuupparput malinneqarnissaa. Taanna isumaqarpoq. Naalakkersuisut taanna takorloorussiuk oqassappata periarfissinneqarpugut namminiilivinniarluta. Taanna naalakkersuisut iluminni aalajangeqqaassavaat malikkusunnerlugu peqquneqarsinnaanngillat. Naalakkersuisut namminiilivikkusunngippata aallartittariaqanngilaat. Ukiorpassuarni taava ingerlanikuuvugut. Taamaammat Naleraq sutitsisinnaanngilaq. Illuatungiliuttuuvugut. Taamaammat eqqissivilluta taannartaa namminiilivinnissamut ernumasut neriuppunga paasisinnaagaat. Allaat naalakkersuisut mumissagaluarpata namminiilivikkusullugillu uagut qaaqqulluta tamavitta namminiilivitta aap torrak. Tassami tallimanngormat partiit tamarmik atsioqatigiipput Amerikamiuuniarnatik, qallunaajuniarnatik, kalaaliuniarnatik. Kalaaliuniarlutik utoqqatserpunga. Taamaammat aqqutissaq suliassaq taava tulliusoq tassaavoq naalakkersuisut massakkut oqareerput danskinut qallunaajunianngilagut namminiilivinnissamut isumaqatiginninniarnerat tassa nalinginnaasumik aallartittussaagaluarput taava oqarutta. Aatsaat isumaqatiginninniarnerit Danmarkilu avinnissatsinnut piareereerutsigit. Qanoq kinguneqassanersoq namminiilivinnermut taasitsineq aatsaat taanna isumaqatigiissutigereerunikku aatsaat tassanngaanniit Inatsisartunut tunniunneqassaaq isumaqatigiissut. Inatsisartuni taasissutigineqaqqaassaaq kingorna aatsaat innuttaasunik paasissutigereerlugu aatsaat taasissutigineqassaaq. Tassanngaanniit aatsaat namminiilivissaagut danskit taava ullup tullia naqissusissagamikku, nunarput annaallugu. Taamaammat sulerujorujorujussuaq. Europamiut nunatsinnut aallartitsilerpa? Naluara tassa ujartuisaqattaarpalupput, ilai tamarmiunngillat. Nunani 27-asuni arfiniliinnaat missaani taperserpaat Danmarki massakkut. Eqqumiilaartorujuugamik killiffigisarput. Taamaammat una aamma oqartunga suli paasissutissat tamavimmi piginnatigit Amerikamiut suniarnersut. Siorasaarpalaarnera tusaareerpara Trumpip. Taava massakkut takulaartigu qanoq pisortatigoortumik apuussilernersut. Nuannarinngivippara Trump nunatsinni aamma qisuariarnikuunera. Illersorsinnaanngilara, illersugassarinnagulu. Kisianni tassa pissanganartussaaq tassa taanna tullinnguutissaaq. Inuujuk allaqqippoq. Qujanaq akissuternut kisianni pissutsit suallaanngitsutut isigiinnarpasikkitit ernumatitsigami. Naamik uteqattaarpara aamma inuit ernumanerat paasisinnaavara kisianni uanga imaassinnaavoq timmisartortartuunikuunera ajoqutigilaariga. Uanga ataasiaannarnanga timmisartumi motorimik unittoornikuuvunga timmisartup iluani, kalleruinnera tamaat qamittooruutiginikuuara, hydraulikki tamaat ajortittoq, assakaasui apparsinnaanngitsoq, motori ikuallattoq, igalaava sequmittoq, ilaasunik toqusoorluta, aqqusaakkakka amerlangaatsiarput. Taamaammat makkua uanga uivissutiginnginneri imaassinnaavoq tassanngaanneertoq aamma. Taamaammallu tupinnanngilaq misigiguit uanga suunngitsutut imaattoriga taamaammat aamma oqartunga uagut uivernata politikerit pisussaavugut. Paasillugit innuttaasut ernumanerat taamaammallu aamma liverpunga unnummut oqarfigerusukkassi paasisinnaavara taamaammat aamma liverpunga taava oqaasertaliulersinnaaniassagakku. Ajornartorsiutiga immaqa tassaniissinnaavoq misiginaruni uanga soqutiginngikkiga suunngitsutut isigiga naamik kisianni uiverfissatut uanga isiginngilara politikeritut inuttullu. Taava suliassara innuttaasunut aamma eqqissisaaneq. Neriuppunga iluatsissinnaassasoq. Tassa imaanngitsoq ernumassutissaqanngivittugut. Tamatigut taamatut oqariartuuteqartoqartillugu ernumaneq pissusissamisoortutullusuunniit taasinnaavara. Kisianni qanoq iliorsinnaavugut? Akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Nikisitsinngilaq. Naalakkersuisut suaaruteqarnikuupput siusinnerusukkut taamatut saaffiginnatigut. Iluaqutaanngilaq. Taava massakkut kingulleq tallimanngormat nassiussarput uanga tunginniit piumasara kissaatiga tassaavoq uagut innuttaasutsinnik eqqissisaaneq. Imatut paasillugu partiit arlaannaataluunniit Amerikamiunngornissaq piumanngilaa. Arlaannaataluunniit. Uanga partiiqatikka tamavimmik Naleqqami Inatsisartuni qinigaasut akuersiteqqaarlugit taanna nassiunneqarpoq. Tamavitta isumaqatigiippugut avissaarfeqanngivippugut. Taamaammat susinnaanngisarput tassaavoq allat qanoq oqalunnerat qisuariaqattaarnerat. Pingaartorujorujussuuttut isigivara avammut attaveqarnitsinni sualummik USA-mut tassani ersarittorujorujummik nalunaarut tassani aamma allaqqavoq takutissallugu ikinngutiginiarlugit aammalu suli ilerisussaallugit siunissami oqariartuutigalugu. Uteqattaaramikku soorlu Kalaallit Nunaat ernumassutissaasoq. Kalaallit Nunaat pisiassatut isigerpalukkamikku taamatut paasitinneqarsimarpasikkamik. Assersuutit arlallit tusagassiortunut taavakka uannut apuunneqarnikut paasisinnaasara. Siulleq tassa taanna taasara Lars Løkke oqarnera Kinamiut Kalaallit Nunaat pisiariniaraluarpaat mittarfissuarnut tunngatillugu. Pulaliivittut uunitsippagut. Nå, kalaallit taava pisiassaasimapput. Tullia naalakkersuisutta ilaat avammut nalunaarutigalugu Danmark overlinjenngippat, USA overlinjenngippat, Kinamiut overlinjissaat ujassavarput. Tamakku tassa takusinnaasakka malillugit isornartorsiutaasut avataaniit taanna aamma uivertitsinerannut pivoq kamannerannullu Amerikamiut. Tunngavia imaanngilaq isumaqatigiinngiga. Imaanngilaq taanna utoqqatsissut atorneqassasoq taava siorasaarluni kalaallit nipeqassasut. Kisianni Amerikamiut eqqarsartariaasiat allarujorujorujuugami uagutsinni. Taamaammat aamma uanga Amerikamiunngornissara naamerluinnaq orniginartinngivippara. Suna tamaat pisiassatut inissillugu uanga naamik inuunissara piumanngivippara. Nunatsinni sakkutuulersortoqalerpa? Aamma taanna suli naluara. Naluara naalakkersuisut uagutsinnut ilisimatitsineq ajorpoq qanoq danskillu oqaloqateqarnerlutik. Tallimanngormat uagut partiit siuttui ingeqatigiikkatta uagut qanoq oqariartuuteqassanerlugu eqqartornikuuarput. Nunanut allanut naalakkersuisut, nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami uanga angalaninni ataatsimiimmata sinniisora sinnerlugu oqaloqatigiinneranni aamma paasissutissanik annerusumik pisimanngitsutut inissisimaqapput. Taamaammat angalanissarput ulluni qaninnerni naatsorsuutigaarput. Kisianni neriuppunga naamik. Sakkutuulersortoqassappat isumaqassagami piareersartut sorsunnissamut nunatsinni. Uagut nunarput sorsuuffittut inissisimanissaa kissaatiginngivippara. Taamaammat Nuummi sakkutooqarfiliorniarnerat, sakkutooqarfeqareernerallu qangalili isumaqatiginikuunngilara. Kalaallit akornannut pillutik qallunaat Katuami filmeriartarusukkamik, naluttarfiliartarusukkamik, inissinnikuunerat isumaqatiginngivippara. Uanga isumaga. Taamaammat ulluni makkunani takusinnaavugut aap ernumatitsipput sakkutuut aamma illoqarfitsinniinnerat ajoraluartumik. Aallartikkama immaqa ilaasa tusaasimanngikkunikku unnummut kissaatigaara, apeqquteqarussi, imaluunniit takugussiuk alla apeqqutilik. Taava akereerukku immaqa allassinnaagussi taava tulleriiaarpallaassanngillat apeqqutit. Aallakaatitsigama pingasuni. Uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, YouTubellu, Naleqqallu YouTubeiani. Taamaammat assigiinngittuneertaqamik kommentarit immaqa takunngitsuukkasi. Taamaammat aamma nuisittarpakka tamaasa angumerisinnaagakkit ilissi takusinnaaniassagatsigit. Ja, ilissi takusinnaaniassagassigit. Nå, Miki taava allappoq immaqa qallunaat nunaannut tunngarpasikkaluarpoq oqarami, "We don't mean Greenland." Ja, tassa taanna. Paasisinnaasara uaniippoq, tassa nalorninartui, qanoruna isumaqartut. Neriuppungalu tassa qulaajarneqassasut, massakkut naapippata nunanut allanut naalakkersuisut aallartitaat. Oqariasaassappata uagut akeranngorsimasugut Amerikamiunut, uanga taava ernumassaanga. Suli taanna taamatut oqaatigineqanngilaq qujanartumik. Oqaatigineqartut ilaat tassaavoq iliuuseqartariaqartutut misigisut Amerikamiut russit Kinamiullu maanga taamaasunngippat-nnguaq russit Kinamiullu maanga nunnissinnaanerat periarfissanngussammat. Uanga isumaqatiginngilara, isumaqatiginngivippara naliliisaqattaarnera aamma USA-mit. Isumaqatiginngivippara. Taamatut aamma uanga isiginngilara. Kisianni qanoq eqqarsarnerat pingaaruteqarpoq nalilersorniarsarilaartassallugu uagutsitut eqqarsannginnera malunnarnermik ajoraluartumik. Christian Christoffersen allappoq: Pele, aquttunngoruit aatsaat kalaalinngussaagut, qilanaarnaq Naleraq nunami siuttunngornissaat. Qangamita aquttuugama, naalagaanikuuvunga, tassavinnimi tasoortumi kingerimilu. Naa, suliuna. Qujanarujussuaq. Lars Pele Halsø, Upernavik Kujallermi, qangamita. Maria Johansen Møller allappoq: Sooruna nunaqqatitta taamak paasiuminaatsigigaat, Naleqqap kalaallit kinaassuseqalernissaat tamaviaarukkaat ajattoraat. Imaattoq tassa aallarteqqaarattali, oqallinneq taanna aallarteqqaarakkuli ilarpassuisa qallunaanik ilaqutaqarlutik, ueqarlutik, immaqa arlaatigullu qanigisaqarlutik. Immaqa tikilluaqqusisarneq inuiattut aalassaffigivaat ajattuinertut isigalugu. Taamaammat kinaassuseqarneq taanna immaqa aamma ajortumik tiguneqaqqaarpoq aallaqqaammut. Kisianni aamma malunnarpoq arlalippassuit politikerit namminersornermut inatsit isumaliutissiissutaalu atuarsimanngivikkaat. Atuarsimanngivikkaat erserpoq oqallinnermi inersuarmi. Tassani ilanngussaq Siivami allaqqagami suut tunngavigineqartut inuiaat kalaallit Danmarkimiit nalilerneranit. Danmarkip nunanut allanut naalakkersuisoqarfiata suliaa kikkut inuiaat kalaallinut akuuppat. Taamaammat neriuppunga aamma tassa taanna qaangerumaaripput tamatta ataatsimoorluta. Sisimiuni Verner Mikiassen malinnaavoq, ukiortaamik pilluarit, qujanaq illillu. Per Johansen allappoq: Kalaallit Nunaat USA-mut ataleruni massakkumit kalaallit atugarissaarnerulernissaat ilimagaajuk? Uanga naatsorsuutiginngilara Kalaallit Nunaat USA-mut atalissasoq. Imatut paasillugu Amerikamiusut innuttaassuseqalernavianngilagut. Aamma naatsorsuutiginngilara USA qanorluunniit pigaluarpat, taapallalaassavara massakkut tusaamaneqartoq tassaavoq qallunaat nunallu ikittunnguit EU-miittut niuerutigigaatigut. Tassa isumaqatiginninniarput USA-lu qanoq nammineq taakku pissarsissanerlugit Kalaallit Nunaat USA pissaguniuk. Taamatut nipilimmik nalunaartoqarpoq New York Timesimi. Kisianni Kalaallit Nunaat atalernissaa imatut immaqa paasisariaavoq tamakkiisumik USA-mit illersorneqaleruni taavalu niuernikkut aqqutissanik ammaassisoqarpat. Taava aap atugarissaarneq periarfissinneqassaaq qaffannissaanut. Sooq? Nioqqutissat 4000 kilometeri angalajunnaarlutik Danmarkimiit maanga 500 kilometeri taamaallaat umiarsuakkut ingerlaartalissagamik. Imaluunniit 1000. Island aqqusaanngikkaluarlugu. Tassa taamaammat una periarfissat nalugatsigu suli qanoq ammaanneqarsinnaanersut. Kisianni soorlu oqartugut partiit tamavitta atsioqatigiippugut. Aamma Atassut, Siumut, Naleraq, Demokraatillu, Inuit Ataqatigiillu, Amerikamiuunianngilagut, danskiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Kisianni atalerulerneq imaassinnaavoq aamma imatut isumalik. USA ukiorparujorujussuarmik massakkumut qallunaat iliuuseqarumannginnerat nunatsinni. Tassami ilaatigut misiginartarami perlersiatut isigisaraatigut spiraalilersuineq qiviaannarsiuk, inatsisitigut ataataqanngitsut, meeqqanik arsaarinnittarnerit, meeqqanik qallunaanngorsaanerit, taakku tamarmik ila kalaalioqqusinnginnermik aallaaveqartoq qallunaanit, taavalu aningaasalersorusunnagit kukkussutigisimasatik annerusumik. Taanna imaassinnaavoq Amerikamiut kissaatigaat, iluaqqusaarlugu uagutsinnut naluvippara. Kisianni pissanganassaaq taamatut pisoqassappat. Kisianni pissanganalaarpoq qanoq oqariartuuteqassanersut naapippata sapaatip akunnera tulliani. Jan Bibi Olsen allappoq: Assaa politikki killiffik ulluni makkunani eqianaq, eqianavissoq, eqianavissoq. Isumaqatigaakkit. Uanga naatsorsuutiginikuugaluarpara pinngitsaaliissummik utoqqalinersiutit, neriorsuutigineqarnikut qimarratigineqartut neriorsuutit eqqartornerussagigut. Januaariuvoq massakkut akitsoqqipput angallannermut, nioqqutissanik angallassinermik, akit pisiniarfinni malunnarsereerput. Innaallagiaq akitsornikuuvoq, ineqarneq akitsoqqippoq. Iliuuseqannginneq nunatta iluani politikeritta sammisassaraluat suna tamaat USA-miippoq. Paasinartumik, ernumanaq tassaniittoq paasisinnaaqquttoorpara, kisianni ulluinnarsiutigut aaqqinnissaat, pitsanngorsarnissaat, naalagaaffinnginngukkaluarluta suli, suliassaraluagut, taakku suliarerusunnarnerujuugaluarput. Ilumoorputit, Sognerumiit malinnaavoq, Nukanunngualunnguaq. Sikandar Siddiq, qanoq isumaqarfigaajuk suleqatiginissaani, taanna naluara immaqa imminut taanna. Jan Boasen, isummersuillaraangat isumaqatigisarpiuk? Naluara, tusarnaarnikuunngilara isummersornerani. Kisianni nalunngiinnarpara uanga Naleqqami USA aqqutigalugu namminiilivinnissaq suliarinissaa, ajornakusoortippara. Sooq? Inuiaat kalaallineertussaagami piumassuseq taanna. Allat taamaasiortissinnaanngilaatigut. Qallunaat namminiilivitsikkusunngilaatigut, imaassinnaavoq USA namminiilivitsikkusukkaatigut. Qanorluunniit taakku eqqartuigaluarpata uagut kisitta aalajangigassaraarput. Taamaammat iluaqutaavallaanngilaq, nuannarinnikkaanni USA-mut. Inerteqqutaanngilaq. Inerteqqutaanngilaq. Jørgen Boasen kiffaanngissuseqarpoq qanorsuaq oqalunnissaminut, allanillu oqaloqateqarnissaminut. Kiffaanngissuseqarpoq. Kisianni innuttaasut misigippata avaqqunneqarlutik suliaqartoqartoq. Taava immaqa ajornakusuussaaq, angertinniarneri namminiilivinnissamut arlaannulluunniit. Allamut iluaqutaava naluvippara. Tassa taanna pissanganalaartua killiffissaq. Naorsilaariarlunga. Angerlannguaq Larsen allappoq: Præsident kisiartaalluni aalajangiisinnaanngilaq saassussinissamut imaluunniit tiguaanissamut nunamut allamit kongresmedlem akueriteqqaartussaavaat, tamakkerlutik Trumpip piumasaa itigartinneqartussaavoq nunarsuatsinni inatsisit malillugit. Aamma massakkumut ilumoorpoq, saassussiniaruni imatut inuk ataaseq, imaattuinnarsinnaavaa soorlu matu, qanoq oqassuunga. Aanga. Taanna utoqqatsissutigivaa politiinut tunngammat ikiaroornartulereerlunilu ilaalu ilinngullu pigami. Kisianni ilumoorputit sakkutuulersorluni nuna alla saassunniarlugu piniaruni. kongressi akuerseqqaartussaavoq. Suli qaqinnikuunngilaat akuersitinniarnikuunngilai. Taamaammat ilumoorluinnartoq aana Angerlannguaq taasaa saassussiniaraluarpataluunniit tusaqqaassavarput kongressimi akuereqqaartussaagamikku. Qaqinnikuunngilaat akueriniarlugu. Taamaammat ilumoorputit, aamma immaqa eqqissisaatinik pingaarnerpaaq una tassani immaqa ilaagunarpoq. Misigissutsit kisianni imaannaanngitsorujussuusarput, taamaammat ernumaguit saassunneqalerpugut. Immaqa aana ersiutaat annerpaaq, Angerlannguup torrattoriummut taasaa, taava kongressimi oqaluusereqqaassavaat, akuereqqaassavaat. Tamakku isertortumik suliarineq ajorpaat. Taamaammat immaqa taanna eqqissisaatigalugu oqarlunga uanga naatsorsuutiginngilara sooq suli kongressimi qaqinneqarnikuunnginnami aamma. Ja, puigortarakkit tamakku aamma taanissaat, taamaammat qujanarujussuaq Angerlannguaq taanna qaqikkakku. Pingaaruteqalaartorujuugami aamma. Adam Peter Fisker allappoq: Sooruna suliffeqarfissuit inatsisaat atuinnartoq. Inuinnaat taamatut taaneqartartuusuuguit inatsiseqanngilagut. Ja, ilumuuippoq. Mikkel Andreasen allappoq: Paragraf 21 ukiorpassuarni piunngilaq. Ilumuuissorputit. Christian Christoffersen: Partiini kalaaliunerpaallutit saqqummertarnerit kuultiuvoq, naamik partiit allat. Kisianni aamma unneqqarillunga taassavara massakkut sualummik kalaaleqatitsinni aamma marloqiusamik akerartortippunga. Namminiilivikkusunngitsut isumaliortut suna tamaat ajutoortileriga. Tassa isumaat ajunngilaq. Tullia namminiilivikkusuttut kisianni isumaliortut uanga Trumpimut illersuisuullunga USA-mut nunarput tunniutileriga. Aamma taamatut ingunneqartarnera tusareerakku. Taamaammat taakkuninnga marlunniit massakkut aamma saassunneqallattaavunga Facebookikkut sukkut tamaana Naleraq pisuulluni uunga killiffeqarpugut ilaalu ilanngullugit. Kisianni taannalu paasitinniarsariga nunatsinni politikerit uunga killiffimmut pisuunngillat, naalakkersuisut imaassinnaavoq pisooqataasut Kina eqqartornerani. Kisianni alloriartoq ernumatitsinermik tassaavoq nunami allami præsidentiusoq USA-mi. USA præsidentia ernumatitsinera nunatsinni uagut akisussaaffiginngilarput. Taakku nammineq akisussaaffigivaat. Saaffiginnissimasinnaagaluarpormi oqarlunilu ukorsiinnguinaa imatut qisuariaqattaarnersi uagut nuannarinngilarput ernumassutigaarput ilaala ilanngullugit. Taamaasiunngilaq. Tusagassiortunut aallartippoq oqalulluni qanoq ilerusunnerluni. Taamaammat aap saqqummertarnera 2018-imili pinikuuvoq, kisianni aamma pikkunalaartarpoq ilaatigut tunngavilersoraluarlunga, ilaasa tunngavilersuutigisakka upperinnginnamikkit. Naak innersuussinnaagaluarikka sumi allaqqanersut. Taamaammat qujanarsuaq nersualaarinninnermut. Bo Ole Olsen allappoq: Soormiunaala Rothschild Rockefeller sikkullunniit eqqaaneq ajorisi. Naluvissorakku kikkut taakkuunersut. Naluvippakka kikkuusut. Fari Alunnguaq Qeqertarsuaq Aluup-Piili YouTubemi qallunaatoorpoq. Torrak imaallaammi. Karen Johansen allappoq: Qallunaanuku narraqqasut tassa aqukkusukkamisigut suli. Taalaassavara uku kommentarit, 20.31-meerpoq una kingulleq, qassinngorpoq massakkut, kiisa 20 minutsimik kingulliuvunga. Taamaammat imaassinnaavoq oqaloriorninni akereersimagakka, apeqqutigisasi ilai, imaluunniit imaassinnaavorluunniit suli tikinngikkiga. YouTubemi linkimik ikkussisoqarpoq, ajoraluartumik linkimik uanga ammaasinnaanngilanga uani livertillunga. Sumiunik siuaasaqarpit? Malik Lundberg aperivoq. Anaanaga qallunaajuvoq, qallunaajuneroqqissinnaagunanngilaq, naak nunatsinni peroriartoraluartoq. Ataataga, ataataviga Sisimiormiuuvoq, Knud Olsen. Taavalu ataatattut taasagara tassa Hans Aatanngup Broberg, tassa perorsaanikuuvoq meeraaninniit peroriartornissamut tungaanut. Taamaammat marloqiusamik siuaaqartutut misigivunga. Qallunaat tassa anaananniit, taavalu kalaallit ataatanniit. Ataatanniit. Marloqiusutut aamma taanna taasinnaagakku. Imaanngilaq ataatavinga allaanerummat taanna taagiga. Kisianni tassa uanga peroriartorama meeraaninniit eqqaamavallaarnermut ataatavinga. Taamaammat qatannguteqarpunga aamma ataatavinniit Kentikkut, Sisimiormiut. Taavalu aamma ataatani peroriartorfigisannik aamma qatannguteqarlunga marluk. Simiarlu Malalu. Taamaammat peroriartorpunga Qeqertarsuarmi Brobergikkunni perorsagaallunga taavalu aamma Olsenikkunnik siuaaqarlunga Sisimiuni. Meerannguaq Petersen allappoq: Trump naapikkusussinnaaviuk? Ajornartorsiutiga taanna uaniippoq. Illuatungiliuttuni siulittaasutut partiimi naameerukku isumaqarpoq piareersimanngitsunga Naalakkersuisuni aqutsinissannut. Angerukku isumaqarpoq Naalakkersuisut avaqqullugit naapitsinissamut piareersimasunga. Tamarmik ajulaaramik. Taamaammat imatut oqassaanga, uanga siuttunngussagaluaruma soorlu Blinken, USA-p nunanut allanut naalakkersuisua Kalaallit Nunaanni tikisikkiga, Kangerlussuarmukartippara uanga taamani. Tassami soqutigigaramitigut aperineq siulleq takkuppoq. Taava uanga siuttunngussagaluaruma soorunami aamma USA præsidentia naapikkusussagaluarpara sooq qulakkeerniarlugu nunatta sillimaniarnera illersorneqarnissarput suneqassagaluarutta. Kisianni inuttut isumaqatiginngisannik immaqa annerpaajuvoq qanoq inuit allat pineranut. Uanga sungiusimanngilara taamatut sakkortutigisumik allanik pinnittarneq. Naak uanga aamma toqqaannartorujorujummik oqaluttaraluartunga ilaatigut. Neriuppunga paasinartoq taanna akissut. Immaqa misilittuugukku, ateq ilisarigukku apeqquteqareersimasoq immaqa tullianut ingerlaqqittaruma. Tamakkerniarsariniaannarlugit uku apeqqutit ajorinngikkussiuk. Ima inuit amerlasuut aperitissinnaaniarlugit ajorinngikkussiuk. Adam Petermut kisianni killippunga. Eqqaamanngikkukku atuareersimanerlugu taava tigujumaarpara. 1979-imili misissuititsinerit, piiaatitsiniarnerit, ullumikkumut misissuititsinerit sumut atorpat? Suu, atunngivipput. Aluu Verner Mikiassen, nuna asasaq pingaarteqigutsigu, qanorluunniit partii isumaat illersortigigaluaraanni aatsaat taamak ataatsimuulernissarput pingaartigilerpoq. Tassa ajornartorsiuterput tassani tallimanngornerup tungaanut tassaanikuugami ilai namminiilivikkusuttut, ilai piumanngitsut. Ilai arriitsuminngooq, ilaanngooq sukkasoorujussuarmik. Ataatsimoorfigineqarsinnaannginnami taanna. Kisianni tunngavilersugassaagami sooruna partiit ataasiakkaat politikkia eqqortuunerusoq ilinnut uannullu. Tassa partiit kiffaanngissusaat. Kisianni isumaqatiginartoq tassaavoq inuiaat kalaallit suniarnerlutik isumaqatigiittariaqarpugut. Namminiilivinniarutta qaa taava naammassiniartigu. Namminiilivinnianngikkutta sooq namminersornermut inatsiseqarpugut. Akunneraniittoqarsinnaassagunarsivorlu aamma arlaannik. Kisianni massakkut ataatsimoorput partiit tamarmik. Amerikamiuunianngilagut, danskiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Allakkatigut siullerpaamik taanna saqqummerpoq. Ataatsimoorpugut tassuunartaatigut aamma nalunaarummi allaqqasumi. Taamaammat isumaqatiginngiffigisassagut tassaapput uanga isumaqatiginngilara pinngitsaalissumik utoqqalinersiutit piginissaat, aalisarnermut inatsit allanngortariaqarpoq, atugassaanngilat massakkummisut isikkoqartillugu, innuttaasut pisortat inaataat najugallit, inaataat pigisariaqarpaat, tunniuttariaqarpagut, tuninagit, tunniullugit, kallorinnera akikillisariaqarpoq, ilaalu ilanngullugit. Taamaammat politikkimiissapput tamakkua aap. Ajoraluartumilli maanga killiffeqarpugut. Uagut namminiilivinniapallanniatit taaneqartarluta. Taava soorunami aamma uagut allat iliuusaat nalilertarpagut namminiilivikkusunngitsut. Nalilersuinerit tassaniipparput isumalersuinerunngitsut. Juulut Jeremiassen allappoq: Kalaallit uivertussaanngikkaluaratta. Tassa taanna immaqa torrannerusumik taaneqarsinnaanngilaq. Demokraatinit taasisimaguit Siumut, Inuit Ataqatigiit, Atassut, Nalerarluunniit, partiiluunniit allat imaluunniit taasisimanngikkukku. Uiverneq ullumikkut iluarpallaanngilaq. Sooq? Ernumatitsiinnartarami. Sulilu soorlu aatsaannaq taaneqartoq sakkulersortuarnissaminik alloriartoqarnikuunani. Oqaatsit sakkortuut atorneqarput. Aap, nuanninngillat. Kisianni uiverutta taava uagutsinnut ajorneruinnassaaq. Taava uagutsinnit sunniiniartut piumasartik pissavaat. Amajuna Olsen: Ernumasariaqarpugut. Ernumasinnaavugut kisianni uivernata. Ernumanerlu imatut inissinnagu aqagu suliartorsinnaanngilanga sinissinnaasimannginnama. Toqqissillusi unnummut sinissaasi. Saassunneqalinngilagut. Oqariartuutigineqartut tamaavimmik massakkut malikkutsigit saassunneqalinngilagut. Eqqartorneqartut tassaapput imaassinnaavoq imaasiortut. Taamaasissappatalu aatsaannaq soorlu taakkartugarput taava kongressi akueqqaartussaavaa oqallinnera taava takujumaarparput. Taannalu angerneqassappat aap taama uanga ernumassaanga. Neriuppunga paasinartoq tassunga taamatut oqaatigalugu. Anna C. Hansen allappoq: Qassimmi taava uiverissutigalugu angasseqassutigivaat? Tassa taanna unnummut liverniarninni patsit annerpaajuvoq. Tusaasinnaallugulu paasisinnaagakku massakkut pissutsinut uivertut. Paasisinnaavakka. Tunngavissaqarpallaanngilaq oqaannassalluni ernumassutissaqanngilasi. Taamaallaat takusinnaasagut ikittunnguit soorlu kongressimi oqarnikuunngillat Kalaallit Nunaat saassunnissaanut akuersillutik. Taamaammat namminiilivilinngilagut aamma. Oqarta marlunngorpat naaperiasaartut nunanut allanut naalakkersuisut Trumpi oqariasaarsimasoq Kalaallit Nunaat massakkut namminiilivissaaq. Namminiilivinnavianngilagut tassani uagut aalajangigassarigatsigu. Oqarfigitikkutta sapaatip akunnera tulliani Kalaallit Nunaat saassunneqalerpoq. Saassunneqalernavianngilagut tassani aatsaat taava taassuma kingorna kongressimut USA præsidentia qinnutigisussaagamiuk. Uangalu naatsorsuutiginngivippara akuerineqarnissaa. Sunamiuna taava ernumassutigigipput? Sunarpiaq ernumassutissaava? Partiit tamarmik Amerikamiunngortinnianngilaatigut. Namminiilivinnissamut eqqartuineq taanna nunatsinni peqqaassaaq. Tassa Inatsisartuni. Allaat namminiilivissinnaalissagaluarutta ataatsimiinnerata kingorna Naleqqami aamma pilersaaruteqarpugut qanoq sukkullu ingerlassanerluta tassuuna. Napparsimmaveqarneq Amerikamiunut assinganik inissinnavianngilarput Naleqqamit allatut pilersaaruteqarpugut. Socialit, ilinniartitaanerit, suut tamaviisa nalunngissasi USA-mut sangutittussaanngillat. Assiginiarsarissussaanngilagut taakkua. Nunatsinnuut tulluarsagassat. Massakkut soorlu naalakkersuisooqatigiit peqqinnissaqarfimmi sipaarput. Ajoreertigisoq suna tamaat taakani. Akuerinikuunngilarput taanna. Kisianni tassa killiffipput. Tassa ernumassutissaraluagut USA immaqa puiulaarlugu politikerinut taanna suliaritsitassaagaluarpoq. Uanga isumanni. Qamanngian Karen tigusiffigereernerlugu. Uanga toqqissisimanaraakkit paasissutilliilluartaravit. Aa, qujanarsuaq. Qujanarsuaq. Naorsilaarlugu. Malene Bech. Uivertariaqanngilagut, ernumasariaqanngilagut, ilittuulli eqqarsarpunga atagu tusaqqaalaariartigit USA suniarnersoq. Qujanarsuaq. Janni tigusiffigilaarkit, ja, inga una tigulaarlugu. Asuliamiatagooq tiguariasaaraluarutta partiit kikkut tanngassimaarnerpaassappat talitillu quleralugit. Immaqa arlaannaataluunniit naamik. Tiguariataassagaluarutta isumaqarami nunatsinni partiiqassanngitsoq. Kalaallit oqaasissaqanngitsut. Soorlu taamani 1953-imi Danmarkip taamaasimmatigut. Folketingimi marlunnik sinniisuninngooq inissiffigivaatigut. Kisianni nunarput pigilerlugu. Uanga soqutiginngivippara USA-mut taamatut inissinnissaq. Juuta Attakaat allappoq: Kalaallit Nunaat namminiilivinnissamut piginnaanikippallaarpa suli? Naamik. Kisianni politikerit immaqa piareersimallaanngillat amerlasuut. Qanoq tassunga aqqutissiuinissaminnik eqqarsarnissaminnik. Suut aporfigisinnaanerlugit pingaarnertut oqallisigerusuttaramikku. Kaarne-Lise Karaat Poulsen allappoq: Torrak partii tunuliaqutaralugu saqqummertutit. Inoqarpormi ernumaartunik peqartoq. Ilimagaara toqqissisimatitsilaarumaaroq arlaatigut. Neriuppunga qanorluunniit partiini taasisimagaluaruit unnuk oqariartuutikka, neriuppunga paasinartut partiilersorfiuallaanngitsut, soorunami partiitaqarpoq uanga uagut qanoq eqqarsarnersugut takorluugarnersugut ilaatittarakkit. Kisianni tunngaviatigut una ernumasariaqarpugut eqqartornerani partiilersorfittut isiginngilara. Qanorluunniit USA præsidentiata pimoorutsigigaluaruniuk nunarput pigerusullugu. Taassuma aalajangigassarinngilara. Uagut aalajangigassaraarput. Uagut aalajangereerpugut partiit tamavitta Amerikamiuunianngilagut, danskiunianngilagut, kalaaliuniarpugut. Aqqutissatuaa nunarput tiguarnissaa sakkulersornikkut. Taamaasiorniarunilu kongressi apereqqaartariaqarpaa nunarput tiguarnissaanut. Tassuunalu alloriartoqarnikuunanilu oqareernikuupput tunuliaqutserneqarnavianngitsoq. Taassuma saniatigut eqqaamassavarput qinersiliivipput aamma USA-mi. Taamaammat sukkaannavik angumersisinnaanngillat taamatut iliuuseqarnissamut. Aappaatigullu aamma qiviaraanni ukiut pingasuinnaat una præsident issiassaaq, taanna taava ikkusissaaq. Taamaammat naamik uteqqissaaq uanga tunginniit isiginngilara imatut ernumassutissaqartutut nunatsinni. Qinngarisinnaakuttooqparput. Isumaqatigaara taanna. Johannes Høgh Enoksen allappoq: Aap, killiffigisarput assut pissanganarpoq. Aajunali pissanganartoq. Aamma diplomati qanoq sukumiinerusumik atorniarneqarnerpa? Ilumoorputit. Tassa politikerit uani eqqarsarputit. Qanoq una atorneqarniarpa? Ammaassipput sakkortoorujummik oqaaseqarlutik. Taava qanoq atorniaraat, sumunnut atorniaraat taamatut oqaaseqarnertik. USA-mi pissutsinut puigorsaarippat. Suna tamaat ingerlanerluttoq immaqa puigorsarniarlugu asuli taamatut uagutsinnut pippat. Imaluunniit annerusumik anguniagaqarpat. Uagutsinnut iluaqutaasussanik imaqarpa? Tassa tamavitta taanna soqutigisarisassatut isigivara. Markus Maatsi allappoq: Piffik maannakkut ingerlasoq atorluarlugu innuttaasunut taasitsineq periarfissaava namminiilivinnissamut? Uagut inuiaat uivinngilagut qallunaat uku uivertut. Uanga imatut taarusunneruara. Siorna aatsaat taama sukkatigisumik qinersivugut iliuuseqarsinnaanngimmata naalakkersuisuusut. Atorluaasinnaanngimmata taamatut iliuuseqarmat akeqqersimaarlutik tupallutik pipput immaqa ajuallallutik. Taamaammallu qinersipallappugut piginnaatitsissummik nutaamik tunniussititsiniarluta Inatsisartunut tussanut nutaanut naalakkersuisussanullu nutaanut. Ajoraluartumik mumipput neriorsuutiminnik, taamaammat uanga takusinnaasara uaniippoq taasititsinerunngitsoq. Kisianni qinerseqqinneq qanillivarput. Sooq? Sapaatip akunnera tulliatut takoreerutsigu Qanoq imaqarnersoq neqeroorutaat ima oqariartuutaat uagutsinnut. Killiffeqartitsisinnaagami naalakkersuisut nassuertariaqarlutik aqutsinerlussimallutik. Uivertitsisimallutik pisariaqanngitsumik. Akerlianik aamma pisinnaavoq naalakkersuisugut ilalerneqartut, ernumassutissaqartugut, suleqatissaqanngitsugullu USA-mi. Kisianni 2020-mi atsioqatigiissutiginikuuarput, Kalaallit Nunaat USA-llu akornanni, Kalaallit Nunaat pingaaruteqarluinnartoq USA-p sillimaniarneranut. Taanna Trump uteqattaarpaa aamma. Taamaammat uanga takorluunngilara uani eqqoriaanera kukkuallaartoq. Kisianni naluvippara. Tassa pissanganartussaaq. Taava tassanngaanniit qinerseqqinnissaq imaassinnaavoq tullinnguuttoq. Qinerseqqammivugut, ja, kisianni tassa demokrati. Italiami qangamaa ukiumut ataasiarlutik pingasoriarlutik taasipput. Taamaammat ajornanngilaq taaseqqinneq. Ukiut sisamaatinneqartariaqanngilaq kukkussussuaq. Samuel Martinsen oqarpoq: KNR atorluagassaagaluarpoq. Taama ullut kingulliit innuttaasorpassuit ernumatigisut fjernsynikkulluunniit matoqqavallaaqaat aviisiliortut. Uanga aamma tassa taanna isumaqatigaara. Uanga paasinerunga ajuleqqagiga sooq uanga livertariaqarnersunga imatut. Sooruna qaaqqusineq ajortut. Uanga apersortiinnaavippunga tusagassiortunut nunanut allanut ullaaq arfineq-marlunut, arfineq-pingasut qeqqa aallartippunga. Unnummut naammasseqqammivunga. Taamaammat taassuma kingorna liverpunga. Naak KNR-i, naak Sermitsiaq. Sooruna taakku aamma aallakaatitsiinnavinngitsut ima ernumaneq uivernerlu ilaanniittoq angsterneq ima apparsinnaassagaluarpoq paasissutissanik pinerusuugunik. Soorlu aatsaat nassuiariga USA-p saassunniarpatigut tigu aatsaat kongressi akuerseqqaarpat pisinnaavoq. Abelone Grønvold Rasmussen allappoq: Sooruna kalaaleqatitit ernumatitsiniarsarivisi? Siulittaasuusimasoq Hans Enoksen oqariartuutaa tusarnaaqqamminngiliuk? Sooruna ataatsimut oqariartuutisi ataatsimut ataqqinanngila? Paasinngilaarpara suna taanna sumut samminersoq. Uanga ernumatitsiniarsaraluga oqalunngivissorama unnummut. Aamma tusagassiortunut. Laila Bertelsen allappoq: Ajortoqavissagaluarpat peqqissariartut Danmarkimiittut nunatsinni meeqqatik qimallugit qanormita taakku aqqutissaqassappat piareersimaffigineqarpat? Ajortoqavissinnaanngilaq. Tassa aatsaat soorlu aatsaat nassuiagaara, aamma una 20.35 ikkussaa uanga tassa malinnaasinnaanngivippunga kommentarinut. Nunatsinni ajortumik pisoqarnissaa aatsaat pisinnaavoq kongressi akuersereerpat. Oqallisiginikuunngilaat taakkulu aamma oqaatiginikuuaat tassunga akuersinnaviarnatik allaat republikanerit. Nukaaka Air Goliathsen aperivoq, aperilaarpunga russit akeqqatut taasarpigit? Kalaallit amerlasuut Rusland paatsoortaramikku kalaalerpassuit akeqqatut taallugu sallumik sooqartarnera tamakku pillugit tusagassiuutitigullu allatut saqqummersittaramikku. Tassa uagut Vestlig Alliancemik taasarpaat. Amerikamut taanna qullersaralugu ilagiinnut ilaasutut nalilertarpugut Kalaallit Nunaanni politikerit. Taamaammat akeqqatut taanngikkaluarlugu kisianni massakkut Ruslandip saassussinera Ukrainemut tunngavigalugu ilitut taaneq ajorpaat Ruslandi. Taamaammat aamma USA oqarpoq Ruslandi sanilereerusunnagu maani. Taamaammat annerusumik Ruslandi sammineq ajorparput, kisianni ilaasa akeqqatut taasarpaat uanga kukkusutut isigaara taanna. Tassami nunat tallimat FN-ip sillimaniarnermut ataatsimiititaliani ima Sikkerhedsråd, permanent Sikkerhedsrådimit ilaasortaasut taakku ilagivaat. Taakkulu tallimat vetoisinnaapput NATO-mi, FN-imi pisunik tamanik. Aamma uagut naalagaaffinngorniarluta qinnuteqarutta naameersinnaavaatigut qinngasaarniaannarluta. Akeqqatut taasaqattaassagutsigit suliluunniit naalagaaffinngornata. Taamaammat uanga sissuertoriusarpunga taakku akeqqatut taannginnissaanik. Akerassarsiorneq politikkimi iluartutut uanga isiginngilara. Malik Lundblad, taava tigusaaffigera qullikkut uggornaqaat siuttunnguunngimmata. Ja. Inuk Berthelsen, aluu Pele, ukiortaami pilluarit Qeqertarsuatsiaanit, aluunnguaq qangami. Per Mølgaard, puupassaariinnaripputit, immaqa puupassaariinnaavipputit, tunngavilersuutikka sorliit immaqa taakku, qanoq pissanerput. Assaat kommentarit qassit amigaatigaakka. Kaa. Isumaqarlunga ammut una saneraatuan scrollerisinnaasooq, isigalugu soorlu ammut apissilerlunga tamarmik eqqissivillunga atuariortunga. Angummassinnaanngivippunga. Ukorsiinnguinnaq nuanneq allaqattaartusi kisianni angummassinnaanngivippunga. Qassinik malinnaasut? Nå, for satan. Toqaterpunga. Nå, taannaqaana qivianngivissoq qassit malinnaasut ukorsiinnguinnaq, katillugit 400 sinnilaarlugit malinnaavusi taannaqaana kommentarit taama amerlatigisut. Haja, utoqqatserujussuarpunga malinnaasinnaanngivippunga. Nå. Kingullermik aamma taamaasisoorpunga aali 200-innaat malinnaasut massakkut ingasannerujorujorujuuvoq. Ujarleraluartugaanni arlaatigut qanoq ukua torrallassinnaanerlugit. Aana immaqa una ataaseq nassaarivara. Trumpip Kongres apereqqaarnagu iliuuseqaqattaalernera ernumassutissaava? Naamik una, allaagami utoqqatsissutaat, Venezuelamut tunngasoq assersuutigalugu, Iranimut tunngasoq assersuutigalugu, taakku sakkulersornerugamik Iran akeqqatut isigereerpaat, tassanilu aamma, ukua uranimut, qanormaa taasarpaat, beriget uran, taamaattoqannginnissaa, atombombinik sanasinnaannginnissaat saassunniarlugu utoqqatsissutigivaat, Venezuelami politiitut sulisuusaalaarlutik, utoqqatsissutigivaat. Kisianni Kalaallit Nunaat tamakkuninnga utoqqatsissutissaqannginnamik. Kalaallit akeqqersimaartuunnginnamik, USA-mut imaluunniit nalinginnaasumik nunanut allanut. Amerikamiunik nuannarisaqannginneq imaanngilaq akeqqersimaarneq. Unaana pigiga ila, ajoquserusullugit arlaatigulluunniit USA-p akerai ikiorlugit sulisarneq. Uagut taanna atugarinnginnatsigu. Taamaammat naamik uanga ernumassutissaqartutut tassani isiginngilara uanga. Massakkut qassinngorpa, naa aallakaatitsinnguaq sivisussusaa. Aamma en timerikatappara, kakkaak. Unnummut una deelersinnaaniassagassiuk imaluunniit allat takusinnaaniassagamikkit sivisuallaartinnaveersaalaarpara. Kisianni neriuppunga paasigissi suna anguniarsarine-, Tassaavoq ernumasut paasiniassagamikku tunngavissaqarpallaanngilaq suli ernumavissornissamut. Soorunami nuanninngilaq pissutsit ilaat qanoq taakkartorneqarnerput pisiassatut tigusassatut ilaalu ilanngullugit. Kisianni saassunneqarnissaq tamakkualu suli ungasippasippagut. Tassami soorlu taagiga kongressiat ilaalu ilanngullugit suli akuutinneqanngilarluunniit Kalaallit Nunaat pillugu. Taamaammat neriuppunga eqqissilluta, nalunngilara eqqumiilaartaammat taama taassallugu, naalakkersuisut naapinnissaat Amerikamiut naalakkersuisuat, nunanut allanut naalakkersuisuat, utaqqimaalaartigu, takutigu qanoq nalunaaruteqarnersut. Imaassinnaavoq nuanninngitsoq oqaatigisaa, imaassinnaavoq nuannertoq, naluara suna naatsorsuutassaanersoq. Kisianni eqqarsaatigut, soorunami tamatta aqussinnaanngisagut piusarput. Taamaammallu soorunami, qanoq assanerpunga. Aqussinnaanngisagut ernumassutiginerani imaammat eqqaamalaartarlugu. Nunarput tiguagaareernikuuvoq 1953-imi. Tassa taanna sioqqullugu nunasiaataavoq suli maaniippugut. Qanoq pineqarpugut, spiralilersorneqarput arnartagut, ilarpassui inatsisitigut ataataqanngitsitaapput Danmarkimiit, meeqqanik arsaarinnittoqartarpoq ilaalu ilanngullugit. Sulilu maaniippugut. Perluppoq, anorlerpoq, silarluppoq, kikkut tamarmik aallakaasarput, suli maaniippugut. Anigussaqqaarparput una ernumaneq ataatsimoorfigalugu. Nunannguarput pigilernissaa oqaatigereerparput. Tassa Kalaallit Nunaat kalaallit pigaat. Qallunaat, Amerikamiut, nunarsuarmioqatitta taanna tusaanngitsuusaarsinnaanngilaat. Aalajangiisuusimavarput uagut inuiaat kalaallit salliutissapput. Maani nunatsinni kiisami angerlarsimaffeqalerluta saarngiffissatsinnik qulakkeerinnissaagut. Unnummut qujanarsuaq tamaanga killippunga. Tusaqqissaagut. Ajunngikkisi.